Oh, I'm a ticket too. มอเตอร์ไซค์ล้อหลัง4ล้อ2สเตอร์นะครับทุกคน Lu kalau ngasih jalan yang bener apa nih? Ini belah mana sih nih? Gua agak tahu banyak banget gangnya ini. Dah, gimana ya? Ada orang. Bang, mau nanya dong. Rumah Haji Kopling mana ya? Heeh. Rumah Haji Kopling. Yang di sebelah kanan, sebelah kiri itu. Itu namanya kopling, Bang. Kopling motor itu dipincet. Oh, beda ya? Ya, kok gue ngerti. Juga beda. Oh, abang ini nanyain Haji Kopling. Iya, rumahnya di belah mana? Rumahnya Heeh. itu abang ada pagar hijau, Bang. Nah, ini pagar hijau nih. Nah, ada gangnya. Ada gang. Nah, belok kanan. Heeh, belok kanan. Nanti ketemu gang lagi nih. Masuk gang ini, Nah, ketemu gang lagi nih. Belok kanan. Belok kanan. Nah, nanti ada gang lagi nih. Ada gang lagi. Belok kanan. Belok kanan. Nanti ada gang lagi nih. Nah, Belok kanan, ada pagar hijau. Nah, rumahnya itu, Bang. Gitu. Aci galah muter-muter, Bang. Orang malah tunjuk itu rumahnya tuh. Tunjuk deh. Ini orang belum pernah sogok galah nih kayaknya nih. Iya, kan abang nanya, saya jawab. Nih, Bang. Abang pernah ngerasain gak? Nah, Galahnya nih 200 nih, Nah. jatuh nih. Wah, kena pala abang lu. Belum pernah sih, Bang. Belum pernah. Coba, Bang, ayo. Jangan. Saya masih punya pala. Tapi kan abang nanya sama saya bener. Ya, bener sih. Iya. Iya, saya nggak salah kan? Abang nanya sama saya. Kagak sih. Nah, iya. Jadi dari pagar hijau, Hah? kanan, Kanan. itu rumah hijau kan? Iya. Nah, itu dia. Itu tuh yang itu tuh. Terus ngapain Aci galah saya muter-muter gitu, Bang? Ya kan namanya abang nanya ya saya jawab bener. Ya benar sih. Iya, saya nggak salah kan? Orang mah tinggal tunjuk kan enak, Bang, gitu. Ya udah terserah abang, abang kalau misalkan mau ikutin jalan saya nggak apa-apa, mau ikutin jalan abang nggak apa-apa. Bang, mau denger nggak, Bang? Apa? Kalau orang bunuh orang nih, Hah? yang bunuhnya mati, Bang. Ya orang kan namanya ini bunuh yang masa ini bang langsung nikah kagak mungkin kan? Ini mati bang. Masa ada gitu orang dibunuh langsung nikah gitu? Ya, Soalnya yang bunuhnya saya, Bang. Abang, Abang mau saya bunuh? Abang mau bunuh? Ya lo bang, jangan bang. Jadi kan ini bang nih, bang nih nanya kan? Iya, nanya. Saya. Saya nanya nih, yang bener. Ya. Rumah Haji Kopling ke mana? Saya jawab kan? Jawab sih, Mas. Saya jawab. Kan masuk gang kan? Masuk gang. Nah iya, nanti ketemu gang kanan, kanan, kanan lagi ketemu pagar hijau. Rumahnya bener kan? Bener sih. Nah iya. Iya. Ini kenapa nggak ditunjuk di rumahnya, Bang? Aku udah dipakai sendal nih. Ya kan itu gitu bang. Kamu mau mana? Loh, Itu rumah saya bang, bukan rumah Haji Kopling. Itu rumah saya, bukan rumah Haji Kopling. Rumah bapak, Heeh. rumah abang. Heeh. Daglok emang ini orang aku. Gua kan nanya. Ini yang jelas rumah Haji Kopling mana, Bang? Ya, saya nggak tahu Haji Kopling. Ya Allah, ya Allah. Rumah saya, abang mau ke rumah saya. Bang, Bang, nanya yang bener, Bang. Mau bang, beneran. Abang, Nanya yang bener. Lah, yang nanya kan abang bukan saya. Iya, Allah. Yang nanya siapa? Saya sih. Ya iya. Saya Nanya yang jauh. bener. Nanya rumah, alamat rumah susah banget, ya Allah. Ya Allah. Abang jauh. Stres nih orang atuh, ah, bodo amat ah. Abang deket sama saya kok jauh.